Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persambahan manahani sialek pamalam. Stan pamenan nak kaberundiang stan pamenan sepatah. Laluan lah stan bandaro. Sabalun buah perundiangan ambo tibukan kehadapan stan pamenan. Adat kita berundiang di hadapan ini jemaah. Rela jemaah meminta pada beliau. Sama-sama teman daro. Baan angka jadi buah perundiang diambo teranta ke Pakistan pamenan. Tata buah intan dalam pelang lalu bercampur mutiara kiriman Sultan Jamarullah. Bayang malinteh reno alam susahlah halam jodar. Kok nandi cintu alah datang, nandi nanti alah tibo. Lah semua duduk dateh menangko, semua sanang perhatian. Lah buah nanggolong olah betului jalanan pasak lah bertempuh. Dibilang duduk lah samparan, kok tagaknya pun alah saidaran. Kok marukuk lah sapadam baro. Mangunyah lah sakadiang sapah. Dibilang makan jo minum alah sakira-kira. Ba dia teh muka sui lah sampai. Dia manan lah pacah. Manjuluak lah sampai ke buah, kok mantaknya lah sampai ke namu. Ibarat berjalan lah sampai ke batih, kok balaiannya lah sampai ke pulau. Nang kandak di niniak jemamak 100 siale nang balingkaran duduk. Sika duduk jelo manjelo daunnya tabantang ke tengah parak. Uriknya mampu ke batang pudiang. Kok duduk iyo nak murak selo, tagak nak ayunkan langkah menuju tampek masing-masing. Minta dilapeh jo mulut na nyemani, jo hati na suci. Kabake silang nambah pangka, karajo nambah pokok. Pai kami mau pakat tinggal pamenan jo perundiang. Jawaban stan pamenan silang nambah pangka. Manya stan bandaro, lai stan pamenan. Ba di hari na sabantako perundiang stan bandaro diambo babao duduk mengong tagak mencaliak kehadapan ini mama jo silang bapangka karajo nambah pokok sarto banih nambah tampang. Mencari bulik na sagiliang picak na setapiak. Ko bilik na bisa digolongkan, picak na bisa dilayangkan. Dari baliau manta kambo, diambo manta sampai ke Pakistan bandaro. Alah bana ke dianta. Bana sekali stan pamenan. Antana diambo ke Pakistan bandaro. Alik kadang di pariangan di balik bukit kusuli ayah. Baralun ombak jaga lombang arina sadang tengah hari. Balabuh ditantang Pulau Pandan. Lah tahu alik kedatang baban barik di sangkuringan, jalan jauh di sangku hampir. Kini stan bandaro minta kabajalan, tampan taibo ti kami. Sebab malam kita semak stan bandaro. Jawaban stan bandaro, kasih pangka. Amanya stan pamenan, lai sumpitan bari badama penembak si burang punai, kanailah anak si burang balam. Ditembak di kayu aro arina sadang tengah hari. Lah pita ruah dari niniak jemama indak ko siale si ko mamalam antakah marapulai na kami anta. Jawaban silang nambah pangka. Ajuang kapalo kakabaso cino mamuke kekuantan upa jota duang nang kemanjago baanyo stan bandaro kabajalan. Jawaban siale. Kapa masuk jo kapa madai kapa nyobalai ka Batawi. Upa talalo taduang takalai di sinan siale terbuka jalan. Pak kecik simpulang nambah pangka. Tatarah hindak tatarah takali juo mangko menjadi. Tatagah hindak tatagah babari juo kandak siale nan jadi. Batang kapeh di sungai Pua talatak di kida jalan kasuuk batu palano. Kami lapeh aro jodoa nak sampai ke tujuan. Panjang umur basuh. Jawaban siale. Anak bakiak di tengah sawah batalua di atas jerami. Guluang lapiak sapu larimah kami berjalan hanyolai. Assalamualaikum.